I think it shows to an employer you're dedicated to developing yourself and making yourself the best version of yourself you can be. My name's James, currently doing an IT manufacturing degree apprenticeship. Fy enw yw Charlie Gallagher, fi'n gweithio i Aston Martin fel apprentice manufacturing. O fi wedi gorffen lefel A, a wedyn cymryd blwyddyn allan. Yng nghanol y blwyddyn yna, wedyn o fi wedi ymgeisio i dechrau'r apprenticeship fan hyn. Mae'r apprenticeships gyda Aston Martin maen nhw gyda llawer o apprenticeships a ti'n symud o gwmpas y cwmni i gyd a gweld pob rhan gwahanol o'r cwmni. Since I've started, I've definitely learned a lot. So I'm doing my degree apprenticeship. I've become a lot more confident since starting my job here. O bod fan hyn yn barod, fi wedi gweld cymaint a dysgu cymaint. Mae'r sgiliau yn really datblygu'n cyflym. Mae wedi helpu fi lwyddo drwy dysgu sgiliau yma. A y cymorth o'r pobl fan hyn, so y reolaeth hefyd yn gallu gadael ni mynd allan a wneud hynny. Y manteision o'r apprenticesiaeth yw bod ti i fi, fi'n cael gradd wrth gweithio, so ti'n ennill arian wrth hefyd dysgu, a hefyd i fi gweithio yn Aston Martin. Mae'n really cool gweithio fan hyn a gweld popeth sy'n digwydd wrth i ni creu ceir newydd a pethau fel yna. Yn sicr bydd fi'n ystyried wneud apprenticesiaeth, edrych i mewn i pob un ti'n gallu gweld yn y ardal ac maen nhw mor dda i datblygu sgiliau ti a hefyd dysgu wrth gweithio a ennill arian. It's definitely something to look into. It's a brilliant opportunity. If you see an apprenticeship that you might be interested in, just go for it.